У найновшим телевизийним маґазину годни сце опатриц прилоги зоз подїйох котри зме зазначели у рамикох 23. културней манифестациї Косцельникова єшень. Прикажеме вам и звит зоз промоциї кнїжки Антолоґия сучасней українскей драми, котра отримана на катедри за славистику Филолоґийного факултета Универзитета у Беоґрадзе у рамикох медзинародней науковей конференциї. У рамикох проєкта превенциї елементарних нєпогодох гуманитарна орґанизация Каритас зоз Австриї донирала 9000 черяки и коло 500 древка, котри буду посадзени на релациї Вербас-Фекетич. Годни сце опатриц и як означена централна преслава з нагоди 70. рочнїци Руского културного центру у Новим Садзе. Тоти и други подїї зоз нашей заєднїци можеце опатриц у телевизийним маґазину на нєдзелю, 20. новембра, на 20 годзин.